Alo. Efendim. Azmi Bey. Evet ben gelemedim. Çok özür dilerim. Hasta bir misafirim vardı ama. Tabii ki gelirim. Feride Hanım bizzat görüşmek istiyor sizinle. Çok teşekkür ederim bana tekrardan bu fırsatı verdiğiniz için. Tamam, geliyor. Yalnız daha önce de randevu vermiştik ama gelmedi. Haberim var. Hüsniye teyzeciğim. Nasılsın? Keyifler nasıl? Bu ne telaş kız? Hiç sorma. İş görüşmesine çağırdılar beni. Ne sırtıyorsun bana öyle? Beni çağırdılar, seni çağırdılar ya. Hayır ama kaçırdığım bir iş görüşmesine tekrar çağırdılar. Unutmamışlar yani beni. Beni de kaçırdılar. Unuttular hepten. Hadi uğurlar olsun. Ben hazırlanıp çıkacağım hemen. Sen de benim için dua et, tamam mı? Kapayım işi. Tamam. Ah be Feride. Bu safkalıklı kızı işe al da gönlü olsun bari. Hadi bir tanecik. Hatırım için. Güzel oğlum. Bak Meryem ablan ilaçlarını getirmiş. Bak dondurma almış. Sever misin? Sen Sumru Hanım'ın söylediği ilaçları aldın değil mi? Yanlış bir şey vermeyelim yavruma. Ay Fatma sen hakikaten delisin ha. Herhalde yani söylediği ilacı aldım. Bizim hocaya yazdırdım. Günde bir tane tok karnı unutma. Tamam bir şeyler yesin de şimdi bundan sonra. Bir şey yapıyor galiba.
Çok güzel olmuş. Çok beğendim Mehmet'im. Mehmet değil, Mert. Mert. Tamam Mert diyeceğim. Ben de gelebilir miyim evine? Seni sallayayım mı? Öyle uçulmaz. Nasıl olacak peki? Gel, sen de çık. Daha hızlı, çok hızlı. Daha çok hızlı Fatma. Serap teyzeciğim. Cansucuğum. Hiç iyi görünmüyorsun. Ne yapayım kızım? Ne desem dinletemedim. Kafasına koymuş bir kere. Gel oturalım hadi. Valla Serap teyzeciğim ben de konuştum. Ama çok kararlı, vazgeçmeyeceğim diyor. Ama bir dur bakalım. Yok o biletini falan almış zaten. Dönmez kararından. Üzme kendini ne olur. Bir mucize olur ancak. Başka türlüsü aklıma gelmiyor. Ben bir lavaboya gideyim. Arda nereye? Arda! Ay, hepsi delirdi bunların. Bir tanesi değil ki. Çek. Nerede bu ya? Yani canımı da taşımaz. Ablacığım, bir bakabilir misin? Tabii.
sana gönüllüm. Müşteri tezgahın üstünde unutmuş. Niye geldin? Yemek yemeye geldim ama çok pahalı ya. Kazık resmen. Kurban olayım, rezil etme beni. Dur bir kız. Yemek seçiyorum. Kordon şato. Ya Tarık Bey, bunların adını söyleyip de isteyen oldu mu hiç? Kusura bakma oğlum. Yemeğini yer gider, maaşımdan kesersin. Hayır, inadı tuttu şimdi. Gönderemem de ben bunu. Sıkıntı yok abla, bırak ne istiyorsa yesin. Ben bir tek tedirgin oldum şimdi taşkınlık falan yapacak diye. Yok, tedirgin olma. Yemeğini yer gider o. Tarık Bey, şunu sipariş edebilir miyim? Kordon bölüyor. Evet, ver bu kordon boyu. Tavuklu bir şeyler yazıyor da Allah'tan tanıdık geldi biliyor musun? Ya tavuk nere, İzmir kordon nere? Siz keyfinize bakın, ben gönderiyorum. Eyvallah. Nazım, yemeğini ye git, kurban oldum. Kızım ben asıl buraya Tarık Bey'le iş konuşmaya geldim. Ne iş konuşacaksın? Restoran mı açacaksın? Öyle deme kız. Çok güzel bir fikrim var. Müşteri pörföyüne bakacağım yemek yerken. Tamam mı? Cansu. Cenk. Vay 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 vay. Çok merci. Teşekkürler. Otursana abisi. Yok abi, ben müşterilerle oturmuyorum. Olur mu abisi? Ben yabancı mıyım ya? O kadar kavgamız neyimiz oldu? Afiyet olsun. Sağ ol. Bunu da alsana. Yok, ben aç değilim. Bak sana ne diyeceğim. Pilavcı mekanından kazancımın %20'sini sana vereceğim. Neden? Ben şu kapının önünde satış yapsam var ya... hem sen kazanırsın hem de ben. Ne söylediğini farkında mısın? Olur mu hiç öyle şey? Millet zaten buradan tok çıkıyor. Ayrıca belediye görürse yaka paça alır seni. He. Tarık Bey şikayetçi olursa belediye affetmez. O kadarını biliyoruz canım. Abla ben şikayet etmem. Hatta gelirlerse araba bize ait derim. Olur mu çocuğum? Ayıp hem yani dükkanın önünde yani nasıl? Tamam abla, sen karışma, bana bırak. Nazım abi getirsin, koysun arabası. Sen karışma Gönül. Benimle Tarık Bey arasında ticari bir olay bu. Hadi sen işine bak. Hadi. Ortak. Cam ekrana şöyle ışıklı bir isim yazdıralım mı? Ha? Cenk, ben gerçekten gitmeni istemediğim için yaptım. Başka hiçbir şeyden değil. Sana gerçekten inanamıyorum Cansu. Biliyorum. Haklısın, yapmamam gerekiyordu. Ama ne yapayım? Yani anlamıyorsun. Senin gitmene dayanamam. Seni kaybetmeye göze alamazdım ya. Cansu bak, sevgine, aşkına saygı duyuyorum. Bunda sorun yok zaten. Ama şu yaptığın var ya, gerçekten çok çocukça. İyi de Cenk, sen hiç sevmemişsin ki. Ya sen hiç aşık olmamışsın ki. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun bile. Eğer öyle olsaydın bırak pasaportu almayı. O uçağın önüne git. Cansu bana bak. Senin adına gerçekten üzgünüm. Ama lütfen benim yoluma çıkma artık.
Buyurun Sumru Hanım. Azmi Bey sizi bekliyor. Soldan 2. kat. Teşekkür ederim. İyi günler. Feride Çelen'le randevum var. Azra Güneş ben. Bir saniye bekleteceğim. Azra Güneş geldi. Feride Hanım'la randevusu varmış. Yolluyorum yukarı. Buyurun Azra. Feride Hanım sizi bekliyor. Soldan 2. kat. İyi günler. Ne işin var senin burada? Senin ne işin var asıl burada? Azmi Bey'le randevum var. Senin? Benim de Feride Hanım'la toplantım var. Feride Hanım'la. Ahın tuttu herhalde. Buyurun. Azmi Bey'le görüşecektim. Benim. Hoş geldiniz. Beraber misiniz? Hayır. Azmi Bey merhaba. Azra ben. Telefonda görüşmüştük. Ha öyle mi? Nihayet geldiniz. Feride Hanım'ın odası yukarıda koridorun sonunda. Teşekkür ederim. İyi günler. Buyurun. Odamda görüşelim. Geçmiş olsun bu arada. Ciddi bir şey yok inşallah. Küçük bir kaza işte. Feride Hanım. Hoş geldin kızım. Şeker teyze. Şimdi Azmi Bey, Serap Hanım da aracı olunca ben de bir şansımı denemek istedim açıkçası. Çok iyi yapmışsınız. Doğrusu şu anda ben çok heyecanlıyım. Yani bu benim hayalimdi. Hep böyle bir yerim olsun, onu ben yöneteyim, paramı kazanayım isterdim. Biliyorsunuz günümüzde kadınlar için böyle şeyler çok önemli. Tabii. Çok önemli. Özellikle sizin gibi güçlü ve tuttuğunu koparan bir kadın. İş hayatında çok başarılı olacağınıza eminim. Teşekkür ederim. İltifat ediyorsunuz. Yok hayır, gerçek söylüyorum bunu. Bakın ben çok uzun zamandır bu işteyim. Ve ilk görüşte anlarım. İlk intiba çok önemlidir. Eminim ki çok güzel işlerin altına imza atacaksınız. Çok teşekkür ederim. Yani şu an çok iyi geldi açıkçası. Azmi Bey, merakımı mazur görün ama dışarıda Azra Hanım'ı gördüm. O iş görüşmesi için mi geldi? Yoksa o da benim gibi girişimci mi? Yok canım. Personel başvurusu girişimci falan değil. Ha, Biraz da torpilli yerden tabii. torpili var demek. Neyse boş verelim biz bunları. Konumuza dönelim. Ne yapmayı planlıyorsunuz? Projeleriniz neler? Bizden beklentiniz nelerdir? Şimdi aslında benim düşündüğüm bir iki şey var. Kesiyorum, bağışlayın kabalığımı. Şimdiye kadar sormayı da unuttum. Ne içersiniz? Ben bir şey içmeyeceğim. Yani vaktinizi çok almak istemem. Hadi gel bakalım. Gel böyle otur. Ne istersin? Bak her şey var. Hı? Gelsene. Gel. İlacını verdin mi? Verdim. Şimdi daha iyi. Baksana zaten. Fatma. Vallahi benim içim yiyor. Yani biz bu sorumluluğu alarak iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Gerçekten hiç bilemiyorum.
Mesut Bey, inanın bana çok mutlu oldum. Öyle iyi geldiniz ki bana, nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Yo. Teşekkür etmene gerek yok. Hem sanırım benim de böyle bir sohbete uzun zamandır ihtiyacım varmış. Ha bir de bundan sonra bana siz deme. Hı? Yani ne bileyim işte, alışmak biraz zor olacak galiba. Alışırsın. Alışırsın. Hadi gül biraz. Bak senin moralin düzelsin diye buraya getirdim. Hadi. Gülmek sana çok yakışıyor. Sayenizde. Pardon, sayende. Her şey bitecek. Bir her şey düzelecek. Çünkü artık yanında ben varım. Feride Hanım, ben rahatsızlık vermesem belki özel konuşacaklarınız vardır. Fabrikamızla da ilgili bir yemek bu. Sen de yanımızda olmalısın Azmi Bey. Tabii. Artık çağırın çocukları da gelsinler. Cenk Bey, sofra hazır. Sizi bekliyorlar. Tamam, iniyorum birazdan. Arda. İyi misin? İyiyim, git. Aa, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl geçti iş yemeğin? Hı? Ben daha geç gelirsin sanıyordum. Erken geldin. Harikaydı. Yani iyi resim verdiğimi umuyorum. Böyle bir duruş, bakış, el tutmalar, göz kaymaları. Yalnız dikkat et ki o gözlerine oymayayım senin. Ha? Yani hayatım, ben görevimi yaptım. Gerisi sende artık. Eğer Zerrin istifa ederse anla ki Sumru onu kovdu. Vallahi ben bir şey yapmadım. Güzel. Arda'yı beklememize gerek yok. Neden? Abisini uğurlamaya gelmeyecek mi? Çok üzgün olduğunu söyledi. Yemeğe katılmayacakmış. Arkadaşına gitti.
Son günlerde yaşananlar hepimizi fazlasıyla üzdü. Gerek iş yerinde olanlar, gerek ailemizle yaşananlar beni önemli kararlar almaya mecbur etti. Hem işimizin geleceği hem ailemiz için her zaman en iyisini yapmaya çalıştım. Yaşadığımız tatsız şeylerden sonra Cenk bir karar verdi. Amerika'ya dönüyor. Ben de Cenk gitmeden önce vasiyetimi açıklamaya karar verdim. Tüm mal varlığımı, fabrika, restoran dahil... Feride Hanım, beklediğiniz misafir geldi. Buyursun. Hoş geldin kızım. Azra bundan böyle benim manevi kızımdır. Ne diyordum? Tüm mal varlığımı Azra'ya bırakıyorum. Biri bana neler döndüğünü anlatacak mı? Azra, Aa, siz tanışıyor musunuz? cevap bekliyorum Azra. Biz Feride Hanım'la yeni tanıştık Cenk. Ha, şimdi tanıştınız ama mirasını sana bıraktı. Öyle mi? Cenk, Allah aşkına kim bu kız? Bu kız kim ben de bilmiyorum anne. Gerçekten ben de bilmiyorum. Kimsin sen? Ay yok, delireceğim ben. Delirecek bir şey yok. Elbet her şeyin bir açıklaması vardır. Ama önce oturalım. Sen nasıl bu kadar ikiyüzlü olabiliyorsun ya? Hı? Cenk yeter, kırıcı olmaya başladın. Ben mi kırıcı oluyorum? Küstahlık mı yapacaksın şimdi bana bir de? Ya sen her şeyi yıkıp dökmeyi ne kadar çok seviyorsun. Babaannen doğru söylemiş, senin en büyük sorunun öfkeni kontrol edemem. Sen beni böyle yargılayamazsın bak. Özellikle sen yargılayamazsın. Dua et misafirsin yoksa... Ne yoksa? Ne? Feride Hanım, kusura bakmayın, ben daha fazla duramayacağım burada. Gelsene benimle. Anne ne oluyor? Kim bu kız? Açıklayacak mısın bize? Onun adı Azra. Artık benim kızım. Anlaşılmayan bir şey var mı? Cenk, bırakır mısın? Canımı acıtıyorsun. Sen benim canımı öyle bir acıttın ki. Neden ya? Bana bir neden söylesene.
Nefret mi ettin benden? Hiç mi sevmedin beni? Bana bir şey söyle. Cenk bak seni anlamaya çalışıyorum. Her şeyini kaybetmiş olabilirsin, bana kızgın olabilirsin ama bunların sorumlusu ben değilim. Neyimi kaybettim ben ya? Ben neyimi kaybettim? Benim derdim para pul falan değil Azra. Ben sana kızıyorum Azra. Sen beni resmen aptal yerine koydun. Ailemi kandırdın, bizi tuzağa düşürdün resmen. Ya ne tuzağa düşürmesi, saçmalama. Sen bize oyun oynadın Azra. Söylesene ne zamandır böyle bu? Cevap ver bana, cevap. Söyledim ya, çok olmadı. Çok olmadı değil mi? Çok olmadı ama oyunu hemen kurdun sen. Resmen gözümün içine baka baka rotasını kaybetmiş Cenk'i teselli ederken böyle hesaplar kuruyordun, öyle mi? Bir sonraki planın ne? Hı? Söyle hadi söyle. Sürpriz olmasın bize. Cenk yeter, sana hesap vermek zorunda değilim. Ne demek? Hesap vermeyeceğim ne demek? Hesap vereceksin bana. Ya her şey çok açık değil mi zaten? Feride Hanım az önce bana bütün mirasını bıraktığını açıkladı. İster onaylarsın, ister onaylamazsın, bu böyle ve bu onun kararı. Bu konudaki muhatabım da ben değilim, sevgili babaanne. Ha bir de son bir şey daha. Bu miras meselesi yüzünden birbirimizi çok sık göreceğiz. O yüzden lütfen benimle konuşurken kelimelerini dikkatli seç. Cenk, çekilir misin önümden? Çekilmeyeceğim. Anne lütfen şu saçmalığı bitirir misin? Lütfen. Saçmalamıyorum Serap. Ne yaptığımı gayet iyi biliyorum, aklım başımda. Öyle mi? Bu yaptıklarının mantıklı bir tarafı var mı sence? Oyun mu oynuyorsun bizimle anne? Babaanne şaka falan mı yapıyorsun sen? Şaka yapmıyorum. Azra benim manevi kızım. Neyim var, neyim yok ona verdim. Feride Hanım, ama bakın. Azmi, seni buraya kararıma şahit olasın diye çağırdım. Ailemin avukatlığına değil. Estağfurullah, tabii ki böyle bir niyetim yok. Fakat bu verdiğiniz karar Çelen ailesinde büyük bir depreme sebep olabilir ve bunun çok ciddi sonuçları olacaktır. Bugüne kadar deprem yaşamadık. Bundan sonra da yaşatmam. Siz hiç endişelenmeyin. Anneciğim lütfen ne olur bak bunlar hiçbiri gerçek değildi. Böyle bir şey yapmazsın değil mi? Yapmazsın. Serap, uzatmayalım. Kararım kesindir. O gün iş görüşmesine gelmemeni o kadar iyi anlıyorum ki Azra. Tabii sen büyük patronu tanıdın değil mi? Cenk Çelen kim ya? Ha? Çok eğlendin mi bari söylesene. Resmen gözümün içine baka baka bana yalan söylemişsin sen. Cenk, ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. İşte şimdi yine söyledin. Cenk ne olur beni affet. Lütfen. Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bırak beni. Bana bak. Boş boş hayaller kurma, tamam mı? Bizim olanı bizden alamazsın sen. Şimdi defolup git buradan. Benimle böyle konuşamazsın sen. Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Kimsin sen? Babaannen sana kim olduğumu gayet iyi söyledi. Hiçbir şey değilsin sen. Melis! Yeter! Yeter artık, rahat bırak kızı. Ben sizlerin kararına saygı duydum, sizler de benim kararıma saygı duyacaksınız. Geç şöyle kızım. Cenk. Cenk dur oğlum. Bizi bırakıp gidecek misin böyle?
Abi, babaannemin söylediklerini duydun. Bizi bu halde bırakıyor musun? Ne olur gitme. Beni buraya bağlayan bir şey yok Melis. Cenk yapma, gitme oğlum. Gitme. Gitme. Yalvarıyorum, gitme. Anne, Yalvarırım, gitme. Ne olur gitme. lütfen. Cenk yeter. Sana hesap vermek zorunda değilim. Feride Hanım az önce bana bütün mirasını bıraktığını açıkladı. İster onaylarsın, ister onaylamazsın. Bu böyle ve bu onun kararı. Bu konudaki muhatabım da ben değilim, sevgili babaanne. Resmen gözümün içine baka baka bana yalan söylemişsin sen. Cenk, ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. İşte şimdi yine söyledin. Mutlu musun şimdi? Ha? İstediğin oldu mu? Gitti işte oğlum. Oğlumu koparttım benden. İçi yana yana gitti benim çocuğum. Kendi karar verdi. O gitmek istedi. Sen onu buna ittin. Sana olan inadı yüzünden gitti. Dağıldı işte ailemiz. Mahvolduk. Ha bir de bunlar yetmezmiş gibi ne yücü belirsiz birini getirdin evimize, mirasını... Yeter. Haddini bil. Benim evladım dediğim birine böyle peşin hüküm veremezsin. İzin vermem. Azra'nın kim olduğu, nereden geldiği konusunda bildiklerim bana yeter. Bu meseleyi kapatalım, uzatmayalım. Yazıklar olsun. Serap Hanım. Bir şey mi söyleyeceksin Melis? Feride Hanım, bakın ben bu oyunu daha fazla sürdüremem. Bana söz verdin. Böyle bırakıp gidemezsin. Olan biten bu işte kızım. Bir aileyi kurmak ve onu her şeye rağmen koruyabilmek o kadar zorken... ...bir anda yerlere yıkılması o kadar kolay ki. Ama ben buna izin veremem. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki Feride Hanım. Benim de ailem bir gecede yıkıldı. Daha ne olduğunu bile anlayamadan ben de kardeşim de savrulduk. Parçalandık. İşte bu yüzden senden bu iyiliği yapmanı istiyorum. Başka kimden yardım isteyebilirim? Kime anlatabilirim derdimi? Kim anlar beni? Ama istediğiniz şey oyun bile olsa çok zor Feride Hanım. Yani ben bunun altından kalkamam. Hem bu miras oyunu ailenizin size olan öfkesini daha da büyütmez mi? Bu sizi korkutmuyor mu? Beni korkutan ailemin parçalanması. Ama seni de korkutmalarına, sindirmelerine izin vermeyeceğim.
O öfke dağından koruyacağım seni, söz veriyorum. Ben sizin üzülmenizi hiç istemiyorum. Gerçekten. Ailemi kurtarmanın başka yolu yok kızım. Yok. Bu iyiliği yap bana.